Okurugiirira aha kiraamo eki omugyenzi yaatsigire yaakora, ogwo akatsiga yaaraama ngu aziikwe omu irimbo ry'abasiraamu eririkushangwa omuri Fort Portal. Kwonka bwanyima y'okufa, haabarukaho obutaikirizana obwo abaana b'omugyenzi abamwe otaireho na nyinabo barikwenda ngu aziikwe omu maka ge kandi bo abandi abarimu abu arikuzaarwa nabo na n'omwe omu batabani barikwenda ngu aziikwe omu irimbo nk'oku yaatsigire yaaraama. Family yanyu is a very prominent family, it's a very famous family. Ni family ka family katyo katyo, ni family y'amaani. Nahabwekyo kandi nemanyiirwa mu kitiinisa kya Tooro. So nahabwekyo kandi kutukuhurira nikisaasa muno kutukuhurira kandi hamwe okweyahayahuramu kandi muri abantu abetegeriize. Oliver Kansiime, ori omwe aha bahara b'omugyenzi, naagira ngu ebizibu byabo na ishebo bikatandika bwanyima y'okuhinduka akaza omu diini y'Abasiraamu kandi nyina we akanga kuhinduka. N'aha shaaha ei yaakwatwirweho oburwaire bwa kansa, Oliver naagira ngu abarikuzaarwa nawe bakaija baamwiha omu maka ge baamutwara owaabo okuba nibo baamurwaza. Omwana w'obwojo yakwata muno muzeeyi obwongo yamutwara habw'ebintu bye, yagulirra banu abantu baisente itwe omwisiki, itwe abaana be turiyo nitwenda kumurwaza baitu omwojo ogu yahika yayanga. Omwojo obu yayangire omwana wa isente itwe nuwe yayemerra naiba kurwaza muzeeyi waitu. Obu twalengahoga kugenda kumurora, omwojo ogu atucwera akavuyo k'okuturwanisa ha rubaju nambere tuli. Bwanyima y'okufa, Oliver naagira ngu aba babazibiire emirundi mingi bwanyima y'okugyezaho okuzayo kwihayo omubiri gwe ngu baguziikye omu maka ge. Ogw'okubanza baatuteera, twateerera diso, diso yagamba nze mbatangatangane, n'obu twagarukayo nawe yakutukora ki, nabo banga baatuteera. Hati nikwo kurora nituhika omu mateeka muno. Diso natuhikya hanu kurora tutunga encwamu y'okusendekereza ki muzeeyi waitu ogu. Okumaraho obutaikirizana obu, embaju zombi zigizireho orukiiko aha gomborora ya Rutete orwetabirwemu rdc Festus Bandeeba hamwe na mukuru w'egomborora egyo Mugabe Deo Musinguzi. Beitu hariyo ba mafia kuri bari omu matu ga Let me tell you this, babeganyire mwikare muri family ku murabe nimwenda kurwana mwesibire mu kisiika abaana mubeege haza turebe ku murarwane hoona nokwata ota ahari muhara waawe ninga muramu waawe ninga mwijukuru ninga mugenzi waawe kandi mwena muri esagama emwe esagama nosesa eyaawe busa ebi ebintu bisazaamu tibiine kubaho. Orukiiko hoona rwasharamu ngu omugyenzi agumizemu aziikwe omu irimbo ry'Abasiraamu. Ekihandiiko obu tukirabiremu twakishoma, twarora omukono ogu kisainingire, twakaguza abaana be baatugambira nuwe wenyini yakisainingire. So obu tusangire omugenzi onu yahandiikire ekihandiiko kandi yakisaininga, twadivaizinga abaana kwikiraniza n'ab'oruganda bakagenda kusendekereza isebo bakamuziika. Tufiire gaikiriza Baitu tutarugire hansi y'omutima gwaitu habw'okugamba ngu muzeeyi bali bakamukozesa ebihandiiko ngu bamuziike omu irimbo. Amakuru aga gashakwa Jonah Tusingwire.